ni. Sige. I love you. You love me. We're happy family. Make me Hug and a kiss from me to you. you. Tingin dito Fast You say you. love me too. ABC nga. I A, B, C, D, E, F, E H, I, J, K, L, M, N, O. me. Stop ating tawbon. O, Ephesians nga. Sige nga. Hindi me. Sige na Kasi ating O, sige. Ephesians. me. Ano? Bahay kubo. Dali. Bye. Me pisasi. O, sige. Ephesians. Six. One. Red. Orange. Tarang. Pwedis. Ala! Shortcut kasi. Ulitin natin. Dahan-dahan, anak ko. Sige na. Yung may tayang. Ate, ayang nagdedede. Dede. Opo. Bilang ka nga. Sige. 1. Mami, ang kasi ng pet ko. Ngek. O, sige na. 1. Sige, Kasi. Go, go. Kasi. Sige, anak. Kasi. Sige. 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Sige, 6. 4, 6, Hindi. 6. 6, 1, 6. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Very good naman. O, Tagalog nga. Isa. Hindi, isa. Sige. Sa 6 ni. Ha? Sa Hindi. Ephesians 6. Wag. Sige. Ano? Tagalog. Isa. Sige. Ayusin mo ulit la. Isa. Tat. 3, 4, 5, 6, 7, O, 7. 8, 9, 10. Very good! Hi ka nga, hi! Ka nga. Hi. How are you? Hi, you. Thank you, ka mo. Thank you. Mwah, ka mo nga. Ma. Kiss, kiss.